Hefur bíðin, þetta var bara samfærið þetta ekki ánægð með leik ykkar? Já, ég, hérna, við byrjum þetta krafti og, og mér fannst við geta verið hérna, meira en einu marki yfir hálfleik. En við, sem byrjum hérna, við að skora bara snemma í seinni hálfleik og eftir það var þetta svona svolítið þægilegt. Já, fannst þér svona að fenguð minni mótspilna en þið áttu vona? Já, ég bjóst þeim sterkari eftir svona þess að tvo leikin sem kom að spila við það í sumar og svona bjóst þeim að reyra þeins að blöra en þeir eftir staðins í setni álíka en mér fannst þið samt alltaf að vera með þetta. Já, og hvað, svona, hvað fannst þið verið að gera vel í dag? Mér fannst svona bara flæðið á spilinu í okkur betra heldur en í síðustu leikjum og, hérna, og þegar við náum að uppspilið þá, svona, þá er þetta tölvöld þægilegt, tölvöld þægilega heldur en þegar maður þarf að vera að djörnast og berjast og sparka boltan langt. Já, og það er enginn þreytað fyrir þetta ferðar og neitt svoleiðis? Nei, nei, það kom kannski aðeins undir sitt náleik og það sem er kannski eðlilegt. Hérna, maður fekk, sem ég fengur hvíld hana í síðustu 20 mínútur og hérna, nú hefur maður nokkra daga til að jarna sig. Þeir eru komin á toppi núna og þóttu að hinn er liðin eigin og tvo leik inn á okkur en þarna viljið vera? Já, sjálfsögðu hafa stefna fyrir þannig leik að komast á toppin og við náðum því, þannig að þegar svona situr kannski ekkert pressa á liðin fyrir neðan okkur, þótt að þeir leikti góð, þá er alltaf gott að vera á toppnum og fyrir að setja svona pressa á þeim, þá það er gott.